Cookies, girls. Cookies. Oh, cookies. Thank you, everyone. ขาไก่ Kakai. ขาไก่ And กับอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ this one, pineapple. ขนมปังสับปะรดขนมปังสับปะรด Kanumpang sapalot. yes So it says cookie time. Sapalot means pineapple, right? Alay, ma. ให้เลยไหม Ay, nak na. เต็ม10ให้เท่าไหร่เป็นไง Nang lay ka na. real name chicken Chicken leg leg. yeah It's like fries. It's like French fries. no chicken leg chicken leg Chicken leg. ขาไก่ขาไก่ Delicious. Okay, Radhi. Thank you. Radhi, ไปกลับบ้านดีกว่า can you say can say ยายกินลำไย ยายกิมลายใหญ่ ลำไยลำไย ยายกิมลำใหญ่ น้ำลาย น้ำลาย ยาย What is that? ยามกิมลำใหญ่น้ำลาย น้ำลาย น้ำลาย What is that? What is that? It's a tongue twister in Thai Oh, again. ยาม ยาย ยำใหญ่ ยายกิน ยาย กินลำไย ยายกิมลำใหญ่ น้ำลายยาย น้ำลายใหญ่ ไหลย้อย ลายย่อย พูดเร็ว In English ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย But in English, but English word. Translation. Oh, grandmother. ลำไยคืออะไรไม่รู้ Ah, yai is grandmother, right? And ลำไยคืออะไรเราไม่รู้ไม่รู้บ้าง ไม่รู้เหมือนกัน อะไรวะอะไรวะแกนมาเตอร์อีทดิส Yeah. น้ำลายอะไรวะ Grandmother eat that and อะไรวะอะไรน้ำลายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบอกไปว่าน้ำมันลิ้นนี่ไงคืออะไรวะเนี่ยคำเนี้ย Conversation girls, eat all you can. 10 baht. เล่น Eat. Try it. It's that. Eat. ครูทักครูรู้มั้งเข้าใจปะล่ะห้องสองเข้าใจไหม อีแฟน Thank you everyone. Thank you so much for the cookies.